Uno munsi wa gatandatu, igenekerezo rya 28/0 umwaka w'2023, umugambwe CODEBU Ndadaye watanguye ibikorwa nyezina vy'ishuri rya demokarasi ryuguruwe icese kw'igenekerezo ry'icenda ukwezi kwa kane umwaka w'2022 muri Hotel Source du Nil. Twashimye guhera ku gice kivuga imigenderanire iri hagati y'abenegihugu n'inzego za leta, aho icigwa ca mbere cerekeye uruhara rw'inzego za leta mu kubaho kwa misi yose kw'abenegihugu mu vy'ubutunzi. Ihangiro nyamukuru y'iki cigwa ni ukwereka abenegihugu ibikorwa inzego za leta zishobora gukora bituma ubutunzi bw'igihugu butera imbere canke busubira inyuma. Umugambwe CODEBU umenyesha Abarundi n'Abarundikazi bose ko iyo ubutunzi bw'igihugu buguma busubira inyuma, ukubaho kwa misi yose kw'abenegihugu kugatera kwanka, inzego za leta nizo ziba zibifisemwo uruhara runini, kuko ariko zijejwe gutunganya neza ivyerekeye ubutunzi bw'igihugu. Kugira ubutunzi bw'igihugu n'ubw'abenegihugu butera imbere bisaba ubushake, ubushobozi n'ubwira bw'inzego za leta mu gutunganya ivy'ubutunzi. Umugambwe CODEBU uributsa Abarundi bose ko ibice birenga 50% vy'ubutunzi umwenegihugu wese ategerezwa kuba afise buri mu minwe y'inzego za leta kugira zibukoreshe ibikorwa vy'iterambere ry'igihugu. Ubwo butunzi bugizwe ahanini n'amakori n'amatagisi abenegihugu batanga iyo bashoye umwimbu wabo canke ava ku mushahara, amakori n'amatagisi bariha iyo baguze ibintu vyakorewe mu gihugu canke hanze y'igihugu, ubutunzi kama bugizwe n'ubutare hamwe n'ibindi, tutibagiye amadeni igihugu gifata mu gihugu hagati canke hanze y'igihugu, hamwe n'imfashanyo abafasha igihugu baha abenegihugu bigashikira mu minwe y'inzego za leta. Inzego za leta nizo zijejwe gushiraho inyubako zishikira iterambere nk'amabarabara, umuyagankuba, ingomero zo kuvomera imirima n'ibindi. Iyo izo nzego za leta zitabikoze, ubutunzi bw'igihugu n'abenegihugu birahungabana. Iyo zibikoze nabi naho kubera gusamara canke kurya ibiturire, bituma amakori yatanzwe n'abenegihugu aba imfagusa, ubutunzi bw'igihugu n'abenegihugu bukarushirizaho gusubira inyuma. Inzego za leta zo zijejwe gushiraho amategeko atunganya neza ibisata vyose vy'ubutunzi, zikongera zikayubahiriza. Iyo zidashizeho amategeko atomoye, abagomba gukora imigambi y'iterambere ntiboroherezwa. Mu kubahiriza ayo mategeko, iyo inzego za leta zitwaje igihagararo zifise zikaka ibiturire abagwizatunga, bituma bahomba, ivyakozwe n'abagwizatunga navyo bikaza bidakwije ivyankenerwa. Inzego za leta zojeje gukora ibikenewe vyose kugira amahera y'agaciro aboneke, zikongera zigacungera ingene akoreshwa. Iyo inzego za leta zinaniwe kurondera amahera y'agaciro, ntizicungere neza ko n'ayabonetse akoreshwa neza, bituma abura kw'isoko, ifaranga ry'igihugu rigata agaciro, ibintu vyankenerwa biva hanze bikabura canke bikaduga ibiciro. Ivyo bituma kandi ivyimburwa canke ibikorerwa mu gihugu hagati biduga ibiciro, abenegihugu ntibabe bagishobora kugura ivyankenerwa vyo kubabeshaho. Inzego za leta nizo zijejwe gutunganya neza ibijanye n'ubutare n'ubundi butunzi kama bw'igihugu. Iyo abagize inzego za leta basamaye canke bakarya ibiturire, bituma ubwo butare butungisha abariko barabwimba hamwe n'abasinye amasezerano yo kubwimba. Igihugu n'abenegihugu nabo bakaguma mu bukene, amahera y'agaciro avuye muri ubwo butare ntashike mu gihugu, abenegihugu bari basanzwe baba aho ubwo butare buri bakangazwa, gutyo ubukene bwabo bugashishikara bwiyongera. Iyo inzego z'igihugu zihonyanga hagati y'akazina muntu, ntizubahirize intwari ibereye, ubutungane nabwo ntibube bwigenga, bituma abahora bafasha igihugu biyonjorora, Abagwizatunga bo hanze bagatinya kuzana imitahe yabo mu gihugu. Ivyo biraheza bigatuma ubutunzi bw'igihugu busubira inyuma, ubushomeri bukiyongera, abenegihugu ntibagishobora kubaho neza. Iyo kubera umwina w'ubutegetsi bari mu nzego za leta bagize inyifato ituma habaho uruhagarara mu vya politike, ibikorwa vy'iterambere birahagarara, ibindi bigasamburwa, abafise imitahe mu gihugu bakayihungishiriza mu bindi bihugu, eka mbere n'abakozi b'abahinga batari bake bagahunga. Ubukene buraheza bukiyongera mu gihugu no mu bene gihugu. Iyo abari mu nzego za leta bagiye mu rudandazwa batarekure n'amategeko, bagakoresha igihagararo bafise mu gukumira abandi badandaza, mu kuduza ibiciro uko bigombeye, no mu kudatanga amakori n'amatagisi bikwiye, bituma abadandaza batari mu nzego za leta canke badakorana n'abazirimwo badatera intambwe. Amahera leta ari gukoresha aragabanuka, abenegihugu batakaza ubushobozi bwo gusuma ivyo bakeneye. Haraheza hakibonekeza ikinogo kinini hagati y'akagwi gatoya gatunze cane n'abenegihugu benshi bari mu bukene butagira izina. Abari mu nzego za leta iyo bihaye kurya ibiturire no kunyuruza ubutunzi bahawe n'abenegihugu babukoreshe, igihugu kirasubira inyuma, imigambi ya leta igahagarara canke igakorwa nabi. Abenegihugu bagira gutanga amakori kugira bahembe abakozi ba leta, bakongera bakakwa ibiturire kugira ngo baronke ivyo barondera, gutyo bakaguma bacokera mu bukene no mu mwiheburo, ntibabe bakigira icizere inzego za leta. Umugambwe Kodebu ubonye ko ibice birenga 50% vy'ubutunzi bwa buri mwenegihugu buri mu minwe y'inzego za leta, uravye kandi ububasha inzego za leta zifise mu vyerekeye ubutunzi bw'igihugu n'ubw'abenegihugu, usanga arizo zifise mu minwe n'imiburiburi ibice birenga 70% vy'ubutunzi bw'umwenegihugu wese. Inzego za leta rero nizo zikwiye gushimirwa iyo ubutunzi bw'igihugu n'abenegihugu bwifashe neza, ni nazo kandi zoheza zikabibazwa iyo buteye busubira inyuma. Umugambwe Kodebu urasubiye kwibutsa abarundi bose icivugo c'ishure rya demokarasi watanguje kivuga giti: uko utwawe niko ubaho, utwawe neza ubaho neza, utwawe nabi naho ukabaho nabi. Igipimo co kuraba ingene utwawe, uraba ingene ubayeho. Mu kurangiza, umugambwe Kodebu uravuniye akagohe abarundi bose, na cane cane bamwe bavuga ngo ni bato bato, ko ata n'umwe wokwigira sindabibazwa yiyumvira ko ivy'ingene inzego za leta zikora mu vy'ubutunzi bitamuraba. Iyo zikoze neza canke nabi bitugarukako. Turabakanguriye rero gukurikirana hafi ingene inzego z'igihugu zikora kugira bashigikire ibikorwa vyiza vyose zikora, zikoze nabi naho bafata ingingo zose zibereye zotuma ubutunzi bw'igihugu n'abarundi butagomba gusubira inyuma. Murakoze.